Witam Cię. Dzisiaj jestem znowu ja, czyli Stanek Koles. Dzisiaj będziemy mieli unboxing patrzuchy. O, proszę. O, bardzo taka paczucha. Mamy tutaj Sonic Generations na PS3. Tak to się prezentuje. Sonic's Two Ways to Play. Mamy płytkę. Instrukcja. Mało się różni od wersji na 3DS-a i PC-ta. Najpewniej Xboxa 360. Taka ciekawostka, w wersji amerykańskiej mamy tylko... W ogóle nie mamy postaci odpisanych. Ani ruchów postaci, ani tych rzeczy. Dobra. Pokażę wam jeszcze moje dwie pozostałe wersje. Będą to wersja na 3DS-a i wersja na PC-ta. I tu mamy tą wersję na PS3, także ona już była na kanale w mojej kolekcji, ale tak, mogę wam pokazać, że tam za dużo się niczym nie różni. Też mamy postacie, instrukcja jest po polsku, ale tylko na PC-ta, na 3DS-a i na PS3 jest po angielsku. O, teraz się prezentuje. Okej, już wam pokażę wersję na 3DS-a. Tak się prezentuje. Wersja niemiecka, ale rzadka jest. Tego, taka była. Ten sklep mi załatwił ją. W sensie, on ją miał, ja ją kupiłem. Wiadomo. Tu mamy coś podobnego stylu, patrzcie, bo też mamy postacie. Oczywiście wszystko jest po niemiecku. No. Jeszcze raz tą wersję na PS3 wam pokażę. O. Jeżeli chodzi o moje gry na PS3, to dopiero zaczynam. No ale tak. Tak szybko jest jak to dobra. To cześć.